И татын тани адӟиськоды, тӥ кольчуга лэсьтэмын, кольчугаез удмурт сямен кызьы шуо меда. Кольчуга лэсьтэмын, тоже интересно. Сандык лэсьтэмын, со дуремын. Адӟытонлэн одӥгез тужгес тунсыкоез люкетэз «Вашкалаослэн куаразы» нимаське. Татын Иднакарысь утчаськон-бугыръяськон дыръя шедьтонъёс возьматэмын. Вашкала усточиослэн ужъёссы, Иднакар сярысь калык веранъёс котьку адӟем каро ас чеберлыко луэменызы, выжыысь выжые утиськеменызы. Валтӥсез экспозициын Инмар, соин трос веранъёс герӟаськемын. Вашкала удмуртъёс малпало вал, что йыбырскыса кызьпулы, пужымлы, кызлы матэгес соос луо асьмелэн Инмарлы, Кылдысинлы. Нош таиз люкет нимаське «Калыкъёслэсь вуюись». Татын Глазкарын улӥсь калыкъёслэн дӥсьёссы возьматэмын. Вӧзаз ик вашкала удмурт костюм. Сое кибашлыос книгаосъя учкыса но экспедициосы потаса вуризы. Костюмы глазовские делались, конечно, из белого льняного полотна, да. Полотно было не такое ярко-белое, оно было немножко приглушённое, каким-то вот таким вот с терракотовым оттеночком, да. Вот. И, конечно, костюмы были красно-чёрно-белые. Вурем, пужъятэм но кертэм арбериос, горд сюйлэсь шудонъёс. Оглом адӟытонын 15 пала киужъёс возьматэмын. Котькудӥзлэн ас историез, ас кылдэмез. Мон верасал, Иднакарлэн шӧмыз, Иднакарлэн тусыз, Иднакарлэн узырлыкез шӧдӥське горд сюй арбериосын. Таос тоже мукет-мукетъёсын трос ӧвӧл, соослэн туж трос пӧртэм формаосын лэсьтэмын соос. Собере шедьтэмын сыӵе тус, вашкала горд сюйлы вашкала тус сётэмын. Адӟытон вань мылкыд карисьёслы усьтэмын. Кибашлыослэн верамзыя, вашкала сям-йылолъёсты гажаса, ортчеменыз данъяськыса гинэ азьлань мыныны луэ. Надежда Николаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӟечесь-буресь.